maitampukan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ayna wow! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel-tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite, awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ayna wow! Ania ti kunam, Gerson? Adda papananyo iti gayyemmo? Adda a, nanang. Ayna wow, sadino? Kasar ti kasinsinna no bigat, ket mapankami a dua. Sumurotak kenkuana, nanang. Naa, kasano ngay ti trabahom? I-text-ko lattan ni boss no addakami idiay, nanang. Maymayat no text, ta no ibagak iti personal, sigurado a nagadu a saludsodenna daydiay. Adayon sa met ti papananyo. Medio laeng met, nanang. Agmotorkami. Ta adda met ti motor ti gayyemko. Ay, delikado ti kasta. Ni nanang met, kabisadomi metten ti kalsada ditoy lugartayo. Kayatko laeng met ti sumurot iti gayyemko. Ta ania't ammotayo ngay? Amangan no adda met maam-ammok a balasang idiay. Di addanto ti manugangyon. Kaano laeng idi nag-break-kayo ken ni Kayla? Naka-move on-akon, nanang. Nagadu a babai dita. Itay pay nga isalsalaka, Mimi. Ah? Dika maawatan, Gerson? No okay laeng kenka, kayatko koma nga itedmo ti cellphone number-mo kaniak. Mudtoy ti cellphone-mo ta i-save-ko ti number-ko. Pudno? Okay laeng kenka? Awan ti agunget? Ayna wow, imbagak met kenka itay a single-ak pay laeng. Amangan no diak ammo ket. Awan pagdanagam, ta saanak a kas iti dadduma dita a saan a makontento iti maysa. Agyamanak la unay, Mimi. Awan aniamanna. Agawidkayo kadi met laeng ita a rabii? Wen, adda met ketdi ti, adda ti motorko. Isu ti serbismi. No kasta, adda gayam motormo? Ayna wow, siempre, a. Fully paid daydiay a motor. Manganen, Gerson, anakko. Ayna wow. Itay pay a ti cellphone-na ti dumdumuganna. Dina metten maibati. Ay, adda man siguro kate-text-nan. Ayna wow. Apay a kasta ti panagkitayo kaniak, nanang? Asino ti kate-text-mo aya? Adda aya met? Dinak maulbodan ania. Iti kasta a panagis-isemmo, madlaw a na-in love-ka. Siguro, adda naam-ammom a balasang iti napananyo iti gayyemmo. Kinapudnona, adda naam-ammok, nanang. Mimi ti naganna. Kunakto pay ket. Ipasiarkonto ditoy balay, nanang. Ay, ket wen a no kayatna la ketdi. Awan parikut dita. Kate-text-mo met gayam daydiay a Gerson, Mimi. Wen, friend. Ania ti ibagbagana kenka ngay? Kayatna kano ti agdaton kaniak, friend. Ayna wow, agdaton a dagus, ket kaano laeng idi nagam-ammokayo? Wen ngarud, saanko pay nga ammo ti pudno a kinataona. Sadino ngaminen ti pagtrabtrabahuan daydiay? Mangup-opisina kano, friend. Idiay? Idiay sentro kano. Pudno ngata ti ibagbagana, wenno? Dina met siguro maaramid ti agulbod kaniak, friend. Maymayat latta ti makasigurado, friend. Narigat ti agtalek iti estranghero, ania? Sabagay, adda met ketdi puntom. Wen, addaak ditoy office ita. Saan kadi nga agunget ti boss-mo no agselselponka iti oras ti trabaho? Nalaka laeng met a kasarsarita ni boss. Ania nga oras a malpas ti trabahom ngay? Alas 5 iti malem. Ngem mabalinmo latta ti ag-text kaniak no nawayaka. Adda koma pay ngamin aramidek. Tulongak ni Nanang iti trabahona. Ay, wen a. Mabalin latta met. Ag-text-kanto laengen no saanka a busy. Ay, unayka la ketdi metten. Naurnongen ti brief-mo idiay banio. Awan met ti ibagam nga aglabaka. Dikay nalaaw, nanang. Ta adda ti kasarsaritak iti cellphone-ko. Asino daydiay? Kua. Katrabahoak daydiay. Brief, kunana met. Ay, kua, kasarsaritana diay anakna a katrabahoak. No adda aramidem, Iddepek pay ti cellphone ko. Agsaritatanto laengen no saanka a busy. Bye! Nangngegko nga adda kasarsarita ni Gerson iti cellphone-na, Kareng. Ti babai a pagdatdatonanna daydiay, Tatang. No kasta, agdatdaton man gayamen. Wen. Asino met dayta a balasang? Saanko pay a nakita wenno nakasarita iti personal. Ngem Mimi kano ti naganna. Naam-ammo ti apoyo idi dimmar-ayda iti kasar ni Janice. Ah, isu met la gayam, a. Bantayanyo man ketdi, Tatang, amangan no adunto manen ti inuulbod a saona dita. Adda metten kenkuana dayta, a. Ammona met a ti kinaaginbabaknang ken kinaulbodna ti makagapu no apay nga insina ti ex-na. Adda kenkuana no aramidenna manen. Makatawen metten nga agdatdatonak kenka, Mimi. Ket? Kaano nga aklonennak ngay? Ay, nawaw. Imbagak met kenka idi a kayatko a maam-ammo ti pamiliam. Kasapulan kadi pay? Wen a, ta amangan no mailaw-anak a mangaklon kenka, ket saan gayam a siak ti kayatda para kenka. Diak kayat a masayang ti orasko. Sakbay nga yam-ammoka iti pamiliak, aklonennak koma pay. Ania? Dika madanagan, ta nasayaatak met a tao. Wen a, ngem. No aklonennak, ikarik nga yam-ammoka kadagiti dadakkelko. Ngem, masapul nga urayen ti day off ko. Ammom met a mangopisinaak. Siguraduem laeng a pudno ti ibagbagam kaniak. Kayat kadi a sawen dayta nga aklonennakon? Wenen a. Yes! Yes! Ay na, agyamanak la unay, Mimi. Dika madanagan. Saanka nga agrigat no siak ti maasawam. Ngamin, adda inkalik a kinabaknang iti nalawa a dagami. Ania? Inaklonmo, ket saannaka pay nga inyam-ammo kadagiti dadakkelna. Iyam-ammonakto kano no day off na, friend. Ay, nawaw, nagtalekka a dagus ken Gerson? Kasta siguro no napateg kenka ti maysa a tao. Sapay la koma ta isu metten ti pakiasawaam, friend. Sapay la koma a. Kabayatan ti panagsarita ken panagkaduami, ket mariknak a nasayaat a tao ni Gerson. Okay. Sika met ketdi ti makidenna kenkuana no bilang laeng. Apay a kasta metten ti ibagbagam kaniak, friend? Ah? Sika ketdi met. Awan ti kayatko a sawen, friend. Ala, agmeriendata ketdin. No kasta, yawidmo ti nobiam ditoy balay, apok. Wen, Apong. Nasayaat a no kasta. Tapno maam-ammomi met ken nanangmo. Nanang, umasidegka man pay ta adda napateg nga ibagak kadakayo ken Apong. Ania ti ibagam, aya? Basta umasidegkayo ta talaga a napateg ti ibagak. Saan a mabalin nga agkammalikayo no kasaritayo ni Mimi. Ania aya ti napateg nga ibagam? Dumngegkay a naimbag, Apong, Nanang. Ibagam no aniaman dayta. No umay ni Mimi ditoy balay, ket saludsodenna no pudno a mangup-opisinaak, wen ti isungbatyo kenkuana a. Ay, nawaw! Saanka met a mangup-opisina, apok? Wen ngarud, anakko. Apay nga ibagami a mangup-opisinaka ket construction worker ka met? Isu ngarud ti imbagak a trabaho kenkuana. Ania? Pagulbodennakami pay ken apongmo? Basta aramidenyo latta no ania ti imbagak. Adda pay maysa. No saludsodenna no pudno nga adda inkalik a kinabaknang iti nalawa a dagatayo, wen ti isungbatyo a. Nalawag kadi, Apong, Nanang? Adda aya met inkalim? Awan met nalawa a dagatayo, apo. No kayatyo a makaasawaak, aramidenyo lattan ti imbagak. Dinak ibabain iti nobiak. Dumngegka a naimbag ta napateg ti ibagak kenka, friend. Ania ti napateg nga ibagam, friend? Nasaom kaniak a mangup-opisina ni Gerson a boyfriend-mo. Saan kadi? Isu met ti nasaona kaniak. Ulbod daydiay a lalaki. Ay, nawaw. Kasano koma a nagbalin nga ulbod ti nobiok? Am-ammo met gayam ti maysa a gayyemko ti nobiom. Construction worker kano met, saan a mangup-opisina. Ania? Dayta ti pudno, friend. No kasta, manangallilaw gayam daydiay a lalaki? Aginbabaknang laeng gayam? Ammuam no ania ti sungbat ti saludsodmo, friend. Adda koma kayatko a maammuan, Apong. Ha? Ania daydiay? Pudno kadi a mangup-opisina ni Gerson? Ay, ladingitek, ngem saan a pudno ti nasaona kenka. No kasta, pudno ti naibaga ni Ruth kaniak a construction worker ni Gerson? Wen, dayta ti pudno. Isu met la gayam a kasdiay ti ramayna. Adda kenka no maaklonmo ti Apo. Ammom metten ti pudno. Adda pay kayatko a maammuan, Apong. Pudno kadi nga adda inkalina a kinabaknang iti nalawa a dagayo? Saan met laeng a pudno dayta, Apo. Ay, nawaw. Manangallilaw met gayam ti apoyo. Alaemon daytoy juice ta agmeriendatayo. Mabiit laeng, Nanang. Apay? Ti imbagak kadakayo a. Ania daydiay, aya? Nagpraktiskayo met ken Apong itay bigat. Ti maipapan iti trabahom ken kinabaknang nga inkalim? Wen, Nanang, dinak koma ibabain iti sangoanan ni Mimi. Okay. Siguraduenyo laeng, ta no agkammalikayo, awanen. Amangan no saanakon a makaasawa. Awanto ti namnamaenyo nga apo kaniak no bilang man ta agkammalikayo. Apay a kasdiay, Nanang? Ti ania, anakko? Saan metten a makasarita iti nasayaat ni Mimi itay intulodko. Ay, nawaw. Diak ammo a, anakko. Nanang, agpudnokayo man kaniak. Imbagayon sa met ti pudno kenkuana. Ay, awan ammok dita. Apay ngarud a kasdiay? Kasla awanak laengen kenkuana. Saan met a kasdiay a sigud ni Mimi a. Day, adda umaw-awag kenka. Ni Mimi siguro dayta. Ha, isu nga agpayso, Nanang. Sungbatak pay ti awagna. Ituloytayonto ti agsarita kalpasan ti panagsaritami. Hello, Mimi? Agbreaktan, Gerson. Ania? Agwinnaswastan kunak. Saan a kas kenka ti kayatko. Ni, apay a kasta metten ti ibagbagam kaniak, Mimi? Awan ammok a basolko kenka. Ulbodka la unay. Inuulbod met gayam dagiti imbagbagam kaniak. No kasta. Ammokon ti kinapudno. Saannakon a maulbodan ita. Manangallilaw. Mimi! Mimi! Awanen. Iniddepnan ti cellphone-na. Nalpaskan, Gerson. Hay, awanen, friend. In-break-ko ni Gerson. Ania? Diak kayat ti ulbod ken manangallilaw, friend. No kasta, pudno ti naibagada kaniak. Wen, friend. Saan a pudno a mangup-opisina, ken awan ti nalawa a dagada. Nagtured pay a mangibaga kaniak a saanak kano nga agrigat no isu ti pakiasawaak. Ta adda inkalina a kinabaknang, ta gayam, nalaing laeng nga agulbod. Awan met dakesna no ibagana ti pudno. Dayta ngarud, saanak met a rupat kuarta. Nadismayaak laeng, ta naaramidna ti nagulbod kaniak. Napeklan nga ulbod. Kasano ngay no agasawakami? Amangan no ul-ulbodannakto ketdi. Ay, makapadismaya met nga agpayso no kasta ti lalaki, friend. A bed of roses. Ay na, Gerson aya. Addakayo met gayam dita, Nanang. Ti panagin-inummo metten ti in-intunarem. Makalawasen a kasta. Basolyo met laeng a, Nanang. Basolyo! Ay na, anakko, inaramidmi laeng ken apongmo no ania ti ammomi a pagsayaatam. Ti ibagayo ketdi, diyo kayat a makaasawaak. Ti kadakami laeng ket saan a masapul nga agulbodka. Kasano a maam-ammom ti naikari para kenka no agulbodka? Awan a, madismaya laeng dagiti babbalasang kenka. No saanak a makaasawa, Nanang, daytoy ti tandaanyo ken Apong a. Basolyo a dua daytoy. No inaramidyo koma ti imbagak, awan koma ti parikut ita. Ay, maturogka ketdin. Nabartekkan. Dimo ammo ti lawlawatem. Ayan ni Apong? Adda iti siledna, nakaturogen. Riingenyo man ta ag-one on one kami. Inumenmi toy arak nga inyawidko. Ay, pangngaasim, dimo disturbon ni apongmo. Maturogka ketdi metten. Apong! Woo! Apong! Mariingkayo dita ta agsiattayo! Ay, agsardengkan! Nakalalaawka ket rabiin! Kasaritam man ti apom no makariing, Tatang. Apay, ania manen ti inaramidna? Data ti pabpabasolenna no apay a nakibreak ni Mimi kenkuana. Ay, unayen ti apok aya. Kasaritam man, Tatang. Ipalawagmo ti amin kenkuana, ta bareng malawlawagan ti panunotna. Kasaritak no makariing. Agyamanak unay, Tatang. No apay ngamin a kaykayatna nga al-allilawen dagiti babbalasang a pagdatdatonanna, a? Imbes nga ibagana ti pudno a kinataona. Ay, diak ammo iti apokoyo, Tatang. Sabali ti kapanunotanna. Kumusta ti riknam, Apo? Agsaludsodkayo pay laeng met, Apong. Ammoyo la ngaruden a heartbroken data. Ammom, Apo. Saan met ngamin a dakes no ibagam ti pudno kadagiti babbalasang a pagdatdatonam. No apay ngamin nga imbagayo ti pudno ken Mimi a imbreaknak ketdin? Apo, saanmi a kayat ken nanangmo ti agulbod. Kasano no agulbodkami ket maammoanto met laeng ni Mimi ti pudno? Di mairamankami ken nanangmo. Madaksankami met. Kasano ngaruden a makaasawak no kastoy laeng, Apong? No adda manen ti pagdatonam, ibagam ti pudno kadakuada, Apo. Dika agul-ulbod, ta makapadismaya met laeng ngamin no ulbod wenno manangallilaw ti lalaki. Apong? Laglagipem nga adda dagiti babbai a saan a kuarta ti kitkitaenda, no di ket ti ugali ti maysa a lalaki. Ipadasmo manen ti agdaton, ngem pangaasim ta dikan agul-ulbod, wen? Nakababain met ngamin no ibagak a construction workerak laeng, Apong. No pagayatan ti Dios, addanto, Apo. Addanto maam-ammom. Tay babai a kapkapnekam. Basta aramidem laeng ti maiparbeng, Apo. Ay, nawaw! Dika agulbod tapno maakseptardaka. No damo, mabalin a nasayaat ti ibungana. Ngem laglagipem koma nga amin a banag ket adda pagpatinggaanna. Isu a ti kasayaatan nga aramidem, agbalinka a napudno iti bagim ken iti padam a tao. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay.